Үтүө күнүнэн истиҥник саныыр дойдум дьоно! Эһигини бука барыгытын бу Улуу Кыайыы юбилейдаах 75 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Киһи олоҕо өрүс сүүрүөн курдук устан, күннэр-дьыллар аастар ааһан иһэллэр. Сорох уһун, сорох кылгас үйэлээх. Ол эрэн киһи олоҕо сыаналанар үгэстээх, кини төһө уһуннук да кылгастык толорбутунан буолбакка, үлэлээбит үлэтин түмүгүнэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ туох үтүө өйдөбүлү хаалларбытынан уонна кэннигэр хаалларбыт кэнчээри ыччатынан. Биһиги дьоммут баай ис хоһоонноох олоҕу олорон ааспыттара. Кинилэр олохторун историята ааспыт үйэ олоҕун историятыгар тэҥнээх. Үөрэҕэ суохтары үөрэхтээһин, холкуостары тэрийии, холкуостары бөҕөргөтүү, сэрии ыар сыллара, аччыктааһын бу барытын кинилэр эттэринэн-хааннарынан эрэ билбит буолбакка, оччотооҕу дэриэбинэ кыһалҕатын, оскуола кыһалҕатын тэҥҥэ үллэстэн үлэлэһэн кэлбит дьоннор. Онтон сэрии кэнниттэн сэрииттэн эргиллэн кэлэн эйэлээх олоҕу чөлүгэр түһэриигэ туох баар күүстэрин-уохтарын харыстаабакка туран үлэлээбиттэрэ. Мин аҕам 1909 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр элбэх оҕолоох дьадаҥы ыал кэргэҥҥэ үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүттэрэ аҕыстар этэ: биэс уол, үс кыыс. Убайдара Уйбаан, мин аҕам Никииппэр, Миитэрэй уонна Макар, оттон кыргыттара эдьиийдэрэ Борускуо, Чоочо уонна Татьяна. Мин аҕам кыра эрдэҕиттэн наһаа үөрэххэ үөрэниэн, ааҕыан, суруйуон баҕарар эбит буолан ийэтэ аҕыс саастааҕар Андрей Саввичка үөрэттэрэ биэрбитэ. Онтон 13 саастааҕар Чуукаар түөрт кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ барбыта. Чуукаар түөрт кылаастаах оскуолатын үчүгэйдик бүтэрэн, үөрэҕин салҕыан баҕарарын иһин ийэтэ Куочай оскуолатыгар үөрэттэрэ ыыппыта. Бу Куочай оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан оройуон салалтата кинини нэһилиэктэргэ ыытан араас бэсиэдэлэри, лекциялары аахтарара уонна колхуостары тэрийиигэ, колхуостары бөҕөргөтүүгэ улаханнык элбэхтик үллэспит этэ. Онтон кини ол Куочай оскуолатын туйгуннук бүтэрэн 1930 сыллаахха оройуон сүүмэрдиир үөрэххэ ыытар сүүмэрдиир хамыыһыйата кинини үчүгэй үөрэҕин уонна активнай общественнай олох активнайдык кыттарын иһин Якутскайга тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэттэрэ ыыппыта. Манна 1930 сыллаахха ити этэ. Онтон үөрэнэ кэлбитин кэннэ ийэтэ ыалдьан өлөн аҕалара оччолорго 1925 сыллаахха өлбүтэ иннинэн тулаайах хаалан аҥардас стипендиятыгар аһаан-таҥнан сылдьан бүтэһик курсугар ыалдьан, түбүркүлүөстээн, уурайан Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии тахсар. Кытаанах санаалаах, булгуруйбат дьулуурдаах киһи буолан бэйэтин күүстээх санаатынан бэйэтин бэйэтэ эмтэнэн үтүөрэн 1933 34 сыллар үөрэх дьылыгар дойдутугар эргиллэн кэлэр уонна оччолорго райисполком иһинэн тыа хаһаайыстыбатын оскуолата баар эбит. Онно преподавателинэн үлэлиир. Онтон ол оскуолата биир сыл үлэлээн баран үлэтин тохтуур, инньэ гынан дойдутугар Өҥөлдьөҕө тиийэн кэлэр. Онтон 1940 сыллаахха Москва анныгар Коломна куоракка пединститутка историческай факультетыгар үөрэххэ киирэр. Биир сыл үөрэммиттэрин кэннэ сэрии саҕаланан Саха сириттэн кэлбит оҕолору барыларын дойдуларыгар ыытан дойдутугар төннөн кэлэр. Иннэ кэлээтин кытта кинини Маалыкай оскуолатыгар завуһунан анаан онно үлэлии барар. Онтон биир сыл үлэлээбитин кэннэ бэс ыйын 22 күнүгэр 1942 сыллаахха сэриигэ барар повестканы тутар. Ону тутан баран Дьонун көрсөөрү, дьонун кытта быраһаайдаһаары сатыы Ньурбаттан Өҥөлдьөҕө тахсан, дьонун кытта икки чаас олорон баран Ньурбатыгар төннөр уонна 9 чааска оруобуна военкоматыгар баар буолар. Кини бу сэриигэ убайын Уйбааны кытта бииргэ 1942 сыллаахха бараллар. Кинилэр сэриини саҕалаабыттара историяҕа киирбит улууканнаах Сталинградскай кыргыһыыттан саҕалаабыттара. Бу кыргыһыыга убайа бу кырыктаах кыргыһыыга убайа ыараханнык бааһыран госпитальга киирэ сыттаҕына дьылҕа хаан кинилэри көрсүһүннэттээбит. Онно ол өлөрүн өйдөөн бу көмүс уҥуоҕа дойдутугар көтөҕүллүбэтин билэн этэн туран убайыгар Уопсайынан бу сэрииттэн эргиллэн дойдугар тиийэн балыстаргын, бырааттаргын көр-иһит, көмөлөс, дьоллоохтук, соргулаахтык олоруҥ уонна аҕа ууһун салҕаа диэн убайа эппит. Кини көмүс уҥуоҕа Бу Ерзовка дэриэбинэҕэ Сталинград анныгар баар Ерзовка дэриэбинэҕэ братскай могилаҕа көмүллээтэр. Онтон аҕам бу Сталинград аннынааҕы кыргыһыыга улаханнык бааһыран, сиһин тоҕо ыттаран, өйө-төйө суох сыттаҕына биир оҕо, пионер оҕо Буурҕа буулдьа ортотуттан салааскыга соһон таһааран санчааска тириэрдибит. Онтон кини өр ол балыыһаҕа госпитальга элбэхтик эмтэммит. Ол кэнниттэн кинини эмиэ бэйэтин сэриилэһэр чааһыгар төттөрү ыыппыттар. Инньэ гынан кини өлбүтүн туһунан хара сурук кэлбит. Онтон иккис хара суруга кэлбитэ 1943 сыллаахха Харьков куорат анныгар улаханнык эмиэ бааһыран түөһүн снаряд буулдьата түөһүн көҥү көтөн уҥа илиитин лаппааҕытын алдьатан уҥа атаҕар икки төгүл икки төгүл бааһыран госпитальга сыттаҕына кинилэр чаастара Кини пехотаҕа сулууспалаабыта. Онон били кинилэр чаастара куруук сэриилэһэр чаастарын иннигэр сылдьаллар эбит. Олор аһара эмискэ инники киирэннэр төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэ сыһан кэннилэринэн чугуйбуттар. Ону госпитальга сытан истэн колхоз председателиттэн көрдөһөн атын дэриэбинэҕэ илдьэллэригэр көрдөспүт. Ону икки пионер кыыс салааскаҕа оҥорон, онон тыыннаах хаалбытын диэн кэпсиирин өйдүүбүн. Инньэ гынан кини бу сэриини Сталинград анныттан саҕалаан Польшаны, Белоруссияны, Латвияны, Германияны босхолоспута. Германияҕа сэриилэспитэ Дрезден куоракка тиийэ. Так уонна 1944 сыллаахха кинини КВД чааһыгар киллэрэннэр бандьыыттары Польшаҕа баар, Белоруссияҕа, Латвияҕа, Германияҕа баар бандьыыттары суох оҥорууга кыттыспыта. Онтон сэрии кэнниттэн төннөн кэлэн дойдутугар өлүөр дылы үлэлээбитэ, учууталлаабыта. Быйыл республикаҕа патриотизм сылын биһиги оройуоммутугар үөрэҕирии сылын биллэрбиттэрэ. Онон сибээстээн Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө оройуоннааҕы үөрэҕирии салаатын уопсай отделын салайааччыта Трофимова Анна Владимировна сүбэтинэн биһиги оскуолаҕа сэрии кыттыылаахтара фронтовик учууталлар бырааттыы Павловтар Михаил Иванович уонна Дмитрий Иванович сырдык кэриэстэригэр уонна тыыл ветерана, педагогическай үлэ ветерана, учууталлар учууталлара, республика бастакы съеһин интеллигенциятын делегата Серго Орджоникидзе аатынан премия хаһаайына Степана Мария Игнатьевна үһүс сааһын көрсө Бастакы оройуоннааҕы метапредметнай олимпиада бу үрдүк таһымнаахтык буолан ааспыта. Түгэнинэн туһанан үөрэммит, үлэлээбит оскуолам коллективыгар барҕа махталбын тиэрдэхпин баҕарабын. Ырыа курдук ылбаҕай, хоһоон курдук хомоҕой, сэһэн курдук сиэдэрэй олохтонуҥ, дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ! Мин аҕам Александров Михаил Дмитриевич диэн. Кини буолла 1945 сыллаахха Япония сэриитигэр ыҥырыллан барбыта. 1947 сыллаахха төптөрү дойдутугар кэлбитэ. Ол кэлэн баран кини колхозка үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан түөрдэһиттэ ити түөрдэн сылларга от кэмчи сылыгар Бүлүүгэ баран Күүлэккэ баран, Первый Күүлэккэ баран оттоон, уонна ийэбин кытары билсэн Андреева Тария Герасимовнаны манна аҕалбыта өҥөрдөҕө уонна Бэрэҕэ олорбуттара. 11 оҕолоохтор, сэттэ кыыс уонна түөрт уол. Уонна кини эрии кэнниттэн ол хачыгаардаабыта, онтон хайан буоллаҕына уопсай окко хоппоско оттооччу атынан от оҕустаран Белокуровы кытары бииргэ тэҥҥэ сылдьыбыттара иккиэн. Онтон кэлин үлэлээн, үчүгэйдик үлэлээн кини пенсия тахсыбыта. Онтон буоллаҕына аҕам үчүгэй баҕайы киһи этэ. Кини буоллаҕына дьоҥҥо эйэҕэс, үчүгэй баҕайы майгылаах. Дьоҥҥо куур сүбэлээн, амалаан биһиэхэ эмиэ оннук этэ аҕабыт. Мин кинини буоллаҕына олус убаастыыр этибит биһи бары. Мин аҕам Михаил Дмитриевич уонна Дарья Герасимовна элбэх иһиэннэрдээхтэр, хос сиэннэрдээхтэр. Биһиги, биһиги аҕабытынан, эһээбитинэн киэн туттабыт. Биһиэхэ кини өрүү тыыннаах. Биһиэхэ Андреев Афанасий Павлович Охонооһой бу Ньурба оройуонун Өҥөлдьө нэһилиэгэр 1927 сыллаахха төрөөбүтэ. Төрөппүттэрэ 12 оҕоломмуттарыттан былыргы ыар олоҕу кыайан тулуйбакка тоҕус оҕо суорума суолламмыттара. Мин аҕам буола соҕотох хаалан төрөппүттэригэр бу эрэл кыымын сахпыта. Кини алтатыгар уоллаах кыыс утуу-субуу төрөөбүттэрэ бу Андреев Руф Павлович биһи таспытыгар олорбута уонна балта Татьяна Павловна эмиэ Күндээдэҕэ ыал буолан олорбуттара. Хомойуох иһин билигин кинилэр биһи кэккэбитигэр суохтар. Онтон ол иһин бу биһи аҕабытын оҕо батыһыннарыылаах диэннэр дьонноро, төрөппүттэрэ кинини наһаа маанытык маанылаан ииппиттэрэ. Аҕыс сааһыгар Өҥөлдьө орто оскуолатыгар киирбитэ уонна 5 сыл үөрэммитэ. Ол кэнниттэн бу дьонноругар күүс-көмө буолбута. 1995 сыллаахха бу 18 сааһын туоларыгар бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллан барар. Уонна буоллаҕына ол армияҕа сылдьан дьоппуоннары утары сэриигэ кыттыспыт, онно сылдьыбыт. Оттон онно сылдьыбытын туһунан биһиэхэ улахан тугу да кэпсээбэт этэ. Бу холобур оннук куоракка сылдьыбытым, маннык куоракка сылдьыбытым эрэ диирэ, инньэ гынан ол биһи кыра сылдьаммыт ону үчүгэйдик өйдөөн хаалбатахпыт. Кини онтон ол Япония кэнниттэн салгыы Советскай армияҕа салгыы сулууспалаабыта. Инньэ гынан кини алта сылы быһа сулууспалаабыт. Инньэ гынан ото хойутаан кэлбит эбит манна. Дьонноро сүрдээҕин өр кэтэспиттэр, долгуйбуттар аҕай эбит. Онтон дойдутугар кэлээт налоговой агенынан үлэлээбитэ. Кыра кэмҥэ маҕаһыыҥҥа продавецтаабыт эбит. Онто ол сылдьан бу Чукар кыыһын ылан ийэбин Михайлова Татьяна Алексеевнаны кэргэн ылан ыал буолбуттар. Кинилэр буоллаҕына тоҕус оҕоломмуттара. Сэттэ уол уонна буоллаҕына ой алта уол, үс кыыс буолан. Бу элбэх оҕолоох ыал сиэринэн аҕам оҕолорун барытын батыһыннара сылдьан үлэҕэ үөрэтэрэ. Кини сүрдээх сэмэй киһи этэ уонна били аҕыйах аҥалаах. Кини барытын бэйэтин холобурунан үөрэтэр этэ. Маска саһаан саһааннаһарга, бу булка, алка барытын дьэ уолаттарын соһо сылдьар этэ. Интон кини буола сүрдээх асчыт этэ. Ийэбит иистэнэр буолан күн бокуойа суох буолара. Ол иһин буоллаҕына дьиэтээҕи үлэни үксүн били аҕам бэйэтэ толорор этэ. Аһын астаан хотонугар сылдьан барытын үксүн бэйэтэ оҥорор. Онтон буола кини аһа сүрдээх минньигэс, тотоойу буолар этэ. Хойукку дылы Дьоннор бу ыалларбыт сүрдээҕин истиҥник саныыллар. Аҕабыт буоллаҕына биһини тэ оҕолор наһаа элбэх буоллахпыт дии, ол иһин буоллаҕына барыбытын режимҥэ той кытаанахтык үөрэтэлээбитэ. Таһырдьа оонньуу сылдьар да буоллахпытына бу площадкаҕа оонньуу сылдьар да буоллахпытына аһыыр кэм буолла даҕаны, уруок аҕыта буолла даҕаны аҕабыт эбэһээт ыҥыртаан ылар. Аҕабыт хаҥатан иһиттибит даҕаны бары сүүрэн кэлэрбит дьэ уонна остуол тула олорон тула олорон олорооччубут. Аҕам наһаа элбэхтик ааҕара, хаһыат буоллун, сурунаал буоллун, инньэ радио истэрэ. Радионы отой кулгааҕар даҕайа сытар буолааччы, өлүөр дылы отой. Онон буолан онно туох аан дойдуга туох онун буола турарын барытын билэр этэ. Инньэ гынан бу туох буола турарын барытын кини киниттэн истэр этибит үксүн. Кини уонтан тахса сыл бу Өҥөлдьө почтатыгар почтальоннанан үлэлээбитэ. Инньэ гынан бала үгүс дьон кинини почтальон быһыытынан билинэллэр. Анна буоллана үлэлиир кэмигэр кини үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Онтон кини буоллаҕына Почтаҕа туох хаҥа кэллэ, туох буолла, туох хаҥа кэллэҕинэ барытын кини атыылаһан ылбыт буолар этэ. Инньэ гынан буоллаҕына значок бөҕө, открытка бөҕө наһаа сонун буолааччы. Бу оҕо кругозорун сайыннарарыгар сүрдээх көмөлөөх быһыылаах эбит бу кэлин санаатахха. Кини ол курдук оҕолорун туох бэйэтэ билэринэн дьэ кыаҕынан сайыннара сатыыр эбит этэ. Инньэ почтальон буоларын быһыытынан онно хаһыаты, сурунаалы отой кыбына сылдьар этэ. Уонна буоллаҕына хаһан даҕаны ол хойутаппат этэ, киэһэ буоллун, түүн буоллун эбэһээт дьэ толоро охсон, туохтуу охсон ыыталаан биһигиннэн түҥэттэрэр буолар этэ. Аҕабыт отто икки сыл бу уон кэлин почтаттан уурайан баран икки сыл бу оскуола оскуолаҕа хачыгаарынан үлэлээбитэ. Уонна буоллаҕына 1994 сыллаахха сырдык тыына быстыбыта ыарахан ыарыыттан. Ото кини өлүөр диэри сиэннэрин харайсан, эһээ буолар дьолу билэн, толору эһээ буолар дьолу толору билэн барбыта. Аҕам сырдык олоҕун оттон кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салҕыыллар, кини ааттын ааттата туруохтара диэн эрэнэбит. Мин аҕам Андреев Ефимович 1994 сыллаах армияҕа барбыт. Ол Дьокуускай аэропортугар Амбаркаттан кэлэн көтөн ааһар самолеттары харабына биир чааска сулууспалаабыт. 406 сылга дылы онно сулууспалаабыт. 406 сылга төннөн кэлэн Ыҥырааттан Дьокуускай хатаһыттан туран Таайбаан Ивановна диэн ийэбин илдьэ кэлбит. Манна кэлэн биригэдьииринэн, тимир ууһунан араас үлэҕэ барытыгар сылдьан, бэрэдибиэстээн, иҥиннээн сылдьыбыта. Пенсия тахсарыгар ууһунан, тимир ууһунан сылдьан пенсия тахсыбыта. Ийэбинээн алта оҕолоохтортон билигин түөртэ баарбыт. Бары атын-атын сиргэ олоробут. Ньурбаннан, Дьокуускайынан. Биһиги оҕолоро, иэннэрэ, хос сиэннэрэ ийэбитинэн, аҕабытынан үрдүбүт ыарыыларынан киэн туттабыт. Алевтина Семеновна манна Өҥөлдьө нэһилиэгэр зоотехнигынан ананан үлэлии кэлбитим 74 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн баран уонна бэйэм төрдүм оҕо Ньурбачаан Ньурбачааҥҥа ийэлээх аҕам иһин бары ньурбачааттар, бырааттарым иһин бары онно үксүлэрэ онно олороллор. Оттон манна кэлэн баран кэргэннэнэн ыал буолан. олорбутум уонна кыра балтым биэ хаамай кыра балтым биэһэр кэлэн миэ иитиллибитэ биэһэр манна кэлбитэ оскуоланы манна бүтэрэн манна үс оҕолоох кырдьаҕас ыал буолан олорор. Кыра бырааппыт хаамай кыра быраатым Проня аҕабыт олох буоларыгар биирин ааспыт иккитигэр сылдьар уол этэ. Ото хаамай кырабыт кыра балтыбыт маннааҕы кыыс кыһыл оҕо хаалбыта аҕабыт өлөрүгэр. Бии аҕабыт Константин Семен Прокопьевич Туруй Бордоҥ нэһилиэгин киһитэ. Онтон ийэбинээн 47 сыллаахха холбоһон ыал буолан Ньурбачааҥҥа олорбуттара. 12 оҕону төрөтөн мин хаамыы улаханнарабын уонна бары кыралар этэ, кыралар. Сэттэ уол уонна үс кыыс төрөөбүппүт. Онтон быйыл биир быраатым туораата ыалдьан. Биһи аҕабыт оттон 24 сыллаах төрүөх этэ. Холкуоска холкуос чилиэнэ аҕыс кылаас оскуоланы бүтэрбитэ. Ахсыс кылааһы бүтэрэн изба читальняҕа учууталлаабыта, улахаттары улахан дьоннору оскуола үөрэппитэ. Инструктор иһин райсобеска райсобес үлэһитигин буола сылдьыбыта. Маҕаһыыҥҥа эбиэдиссэй этэ. Араас үлэ бары устуоччуктаан хассыыр иһин араас үлэ бары үлэлээн дьыбыта. Били инбэлиит суох буолла. Раненай элбээбэт буолан инбэлиит этэ. Ол гынан баран ыалдьарын бийээ биллэрбэт этэ дьэ. Кыанар-хотунар киһи этэ. Үүрбэтэ тыллаах төрүөх уруон 19-угар 4 сыллаахха айын армияҕа ыҥырыллан барбыта. Болховскай эриигэ сержант этэ уонна минер, минер үһү. Осуобай этэрээккэ сылдьыбыт үһү. Онтон олох кэпсээбэт этэ биһиэхэ эриигэ сылдьыбытын. Онтон ол 44 ыллаахха ыараханнык бааһыран элбэх раненай ылан иһигэр иҥин атаҕар да баар этэ төбө ырайыгар эмиэ баар иһигэр эмиэ атаҕар иһин раненай элбэх этэ. Араас госпиталларга эмтэнэн хас да госпиталга эмтэнэн баран 45 сыллаах хаһайын дойдутугар кэлбитэ кэлбит. Уонна тыл кэнниттэн араас үлэҕэ үлэлээбитэ. 47 сыллаахха ийэбин кытары холбоон ыал буолбуттара. Председатель убуйааччыннан иҥин араас үлэни бары үлэлээн көрбүтэ. Ньурбачааҥҥа улахан дьиэ туттан, бэйэлэрэ туттаннар киирбиттэрэ, киллэрбиппит биһиги оҕолор эмиэ көмөлөһөн маһын маһын эрбэр туохтааһын устурустааһын эҥин ити обургу оҕолор бары көмөлөһөммүт дьиэ туттубуппут. Ол дьиэбит хойут сүүрбэттэн таххаллааҕыта Умайан хаалбыта күһүн отугунна туох баар орден онто-манта бары хаартыскаларбыт иһин бары умайбыттар этэ умайбыттар. Биһи аҕабыт оттон икки кылаабы орденнаах 200 степень. Уонна Германияны кытары Германияны Хоппутугар эмиэм туохтаах, мэдээллээх. Уонна элбэх орденнары бөҕө бааллар этэ онно. Оҕолор оонньууллар этэ кыраларыгар. Биир ылаабы ордена Покровскайдаах бырааппар баар. Биир ылааба орденын ол биирин эрии бэтэрээнэ уруутугар ыһыахха барарыгар киэргэнэригэр уларсыбыт, ол киһитэ бүтэрэн кээспитэ. Оннук ким да туохтаабат этэ. Сэрии бэтэрээннэрин улаханнык өйөөбөт. Уонна улахан көмөһүн да уһаатыллаах. Биһиги ийэбит ол аҕабыт 69 сыллаахха уох буолбута. Ону элбэх оҕолоох дьүөдьэни хачыгаардаталлар этэ ыарахан үлэҕэ. Уолаттар көмөлөөннөр ону үлэлээбит ол дьүөдьэ ийэбит кыайар буолан. Онто кэнники ол маҕаһыыҥҥа остуораһын ылбыттар этэ. Арыый чэпчэки үлэҕэ. Аҕабыт 69 сыллаахха күһүн уох буолаахтаах. Мин аҕам Михайлов Афанасий Алексеевич сүбүтүт сыллаахха төрөөбүтэ. Төрдүн сылтан сэриигэ баран пулеметнай наводчигынан үлэлээбитэ. Алтыһа сыллаахха кэлэн дойдутугар болотунньугунан бастаан капитанынан Малыхырек үлэлээбитэ, онтон болотунньугунан дальше бригадирдээбитэ, болотунньугунан үлэлээбитэ. Кини киниттэн биһиги түөрт оҕо бииргэ төрөөбүт төрөөбүттэрэ биир түөттэр. Биһиги уонна биһиги үс кыыстаах, үс кыыс оҕолоох, биирэ миэнэ Дьокуускай олорор, биирэ Малдьаҕарга, биирэ манна. Биһиги үс үс кыыс мин ортокуларабын, улахан кыыспыт Дьокуускайга. Оҕолоро иһиэннэрэ элбээтилэр. Мин мин бэйэм мин бэйэм үс оҕолоохпун, биир уоллаахпын, Бөҕө нэһилиэгэр олорор, икки икки кыыс Дьокуускайга бааллар. Мин алта сиэннээхпин. Кинилэр бу эһэлэрин аатын өр сылларга ааттата туруохтара диэн эрэнэбин. Мин Кириллина Мария Николаевна диэммин, кыыс эрдэҕинээҕи фамилиям Усова диэн. Бэйэм Малдьаҕартан төрүттээхпин. Малдьаҕарга Первай Малдьаҕар диэн иһир Хаалым диэн участоктаах этэ. Ол участокка 1944 сыллаахха бу олох арыый тупсан эрдэҕинэ, үчүгэй өҥ олоххо кэлэн эрдэҕинэ айан Бөтүрүөп куйааһын хаҕана төрөөбүтүҥ диир этэ ийэм. Аҕам буоллаҕына бу Усов Николай Иванович диэн кини үлэ фронугар сылдьыбыта. Бэйэтэ 1900 сыллаахха төрөөбүт, сороҕор 901 эҥин диэн тобуккуйаллар. Үөрэҕэ суох уонна Коминтерн колхоз чилиэнэ эбит. Трудовой фроҥҥа бу Ньурбаттан 1943 сыллаахха ыҥырыллан баран 1945 сылга диэри онно сылдьыбыт, үлэлээбит. Кини бэйэтэ кэпсииринэн груз таһааччы речной пуорка 70 киилэлээх хаакыры, ирииһи, бурдугу, чэ ити продукталары наһаа ыран дьүдьэйэн сылдьаммыт, аччык баҕайы сылдьаммыт таһар этибит диэн кэпсээбитэ. Уонна элбэхтик тобу ол үлэтин туһунан үчүгэйдик ол биһиги интернакка сылдьан кыра оҕолор буоламмыт ыйыппат да этибит, бэйэтэ оннук элбэхтик кэпсээбэт да этэ. Ото бу сэрии бүппүтүн кэнниттэн биллэн турар бу үчүгэй олох кэлэригэр кини хара үлэһит киһи быһыытынан, үөрэҕэ суох холкуостаах быһыытынан саамай ыарахан үлэлэргэ сылдьар этэ. Мин бэйэм саныырбынан бу Коминтерн колхуоһу санаабаппын, бу Ленин колхуос кыра эрдэхпинэ бөдөҥсүтүллэн тэриллибитэ Первай Малдьаҕарга. Онно бааһына бөҕөнү оҥороллор этэ. Наһаа элбэх бааһынаҕа бурдук, оруос бурдугу уонна эһэлиэһин, ой били ньэчимиэн бурдугу үүннэрэр этилэр. Онон ити кэнники бу Ленин холкуос кэнниттэн Степан Васильев аатынан сопхуос буолбутугар онно эмиэ үлэлээн испитэ. 1995 сыллаахха пенсияҕа тахсыбыт диэн дөкүмүөҥҥэ ууруллубут бу книга памяти көрөммүн мин онон ориентировкаланан ити бу аҕыйах дааннайдары булбутум. Аҕам буоллаҕына оттон наҕараадалара медаль за доблестный труд Великой Отечественной войне 41-45 годов диэн бу наҕараадатын кини олунньу үһүс күнүгэр 1947 сыллаахха ылбыт. Онтон биһиги бэйэм саныырбынан Ыстаалын мэдээлэ диэн баар этэ, сырдык Ыстаалын ойоҕоһунан олорор портрета диэххэ дуу. Ол ол төбө оннук Ыстаалын төбөлөөх мэдээл мээнэ дьоҥҥо бэриллибэт эбит. Аамай үлэһит, аамай ыарахан үлэҕэ сылдьыбыт, бэриниилээх үлэһиттэргэ бэриллэр эбит. Ол мэдээлинэн биһиги оонньуур этибит кыра сылдьан. Ол дьэн сүтэрэн кэбиспиппит буолуо. Уонна атын эмиэ өссө атын мэдээл баарын эмиэ саныыбын. Мин аҕам наһаа үлэһитин, бүгүрүтүн, көнө баҕайы майгылааҕын, биһигини хаһан даҕаны мөхпөтүн эрэ саныыбын. Ити курдук бу ыарахан үлэҕэ, ыарахан олоххо олорбут дьоннор үйэлэрэ кылгас буолар этэ буолара биллэр. Мин аҕам 1962 сыллаахха мин онус кылааска үөрэнэ сырыттахпына кылгас кэмҥэ ыалдьан өлөн хаалбыта. Ону биһиги киниттэн биэс оҕо хааламмыт, ыал-күүс буоламмыт билигин мин соҕотоҕун сылдьабын. Онуттан биһиги аҕабытынаан киэн туттабыт, сиэннэрэ хойут, хос сиэннэрэ өйдүү саныы сылдьыахтара диэн уһуктараат. Диэппитин курдук аҕабыт наһаа көрсүө этэ, көнө баҕайы киһи этэ, биһигини хаһан даҕаны мөҥөөччүтэ суох, бэйэбит төһө оонньуурбутунан оонньоон, үүрэрбитинэн үүрэн, көтөрбүтүнэн көтөн, биһигини харыстаан биэдэрэлээх толору ууну туттарбат этилэр. Итинтигит доруобуйаҕытыгар буоттулаах диэн, онон биһиги ол дьоммут иитиитин ылынан тугу этэллэринэн курдук иитиллибиппит. Хаамай кини дьэ сыаналыыра үөрэхтээх дьоннору хайааччы эргиир этэ. Нуучалыы билбэт буолан ити үлэҕэ сылдьан баҕар наһаа эрэйдэммитэ буолуо. Нуучалыы билэр дьону мин тохсус күөнэ сырыттахпына ити нуучалар тугу кэпсэтэллэрин барытын истэҕин дуо, бары туох дииллэрин билэҕин дуо диир. Ону мин ээ барытын билэбин ээ диибин. Уонна онуоха дьэ үөрэр сүрдээҕин уонна да били киэн туттубут курдук оҕом үөрэхтэнэн эрэр дии саныыр быһыылаах этэ. Уонна маннык диэн эппитэ ол хаһан даҕаны туора дьоннорго бэйэҕитин баттатаайаҕыт диэбитэ. Мин куруук ону ити саныыбын уонна хайдах эрэ били туох курдук саныыбын кэриэс тылын курдук. Онон дьонтон итэҕэһэ суох дьон буола улаатыҥ, дьону кытта тэҥҥэ сылдьыҥ диэн эппит курдук ылынабын. Оттон бэйэм олоҕум устатыгар төһө кыайарбынан, дьоҕурбун, дьоҕурбунан бу Мадьаарга икки сыл үлэлээбитим. Магадаҥҥа педучили ой пединституту бүтэрэн бараммын, онтон манна ыал буолан 71 сыллаахха Өҥөлдьөҕө көһөн кэлбиппит уонна ол отуттан тахса сыл бу манна үлэлээн 2003 сыллаахха пенсияҕа барбытым. Онон ити оҕолор төрөппүттэрин билиҥҥи даҕаны оҕолор, урукку оҕолор төрөппүттэрин тылын улаханнык истэллэр уонна төбөлөрүгэр төһө да кыратык истэн ааспыттарын хатаан кээһэллэр эбит уонна сааһырдаххына били дьонуҥ туох диэбитэ төбөҕөр хаалан хаалар эбит. Мэйиктии да сылдьан истибитиҥ ол оннук хаалан хаалар эбит. Онон дьоҥҥутун ытыктаан эдэр оҕолор улахан дьон тылын истэр, болҕойор, кырдьаҕастар тугу кэпсииллэрин истэр буолуҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүн Кыайыы күнэ, уруй-айхал буолуохтун, эйэлээх олоҕу бэлэхтээбит. Кырдьаҕас буойуннарга Биһиги аҕабыт Семенов Егор Иннокентьевич 1925 сыллаахха Мадьаарга эҥэрдэккэ төрөөбүтэ. Кини ийэтэ эрдэ өлөн аҕатынаан олорбуттара. Ол бириэмэҕэ 1993 сыллаахха 18 сааһын туолан бэбиэскэ кэлэн сэриигэ барбыта. Забайкальянан, Титанынан сылдьан бастаан стрелок полкаҕа түбэспитэ. Икки сыл стрелоктаан баран кэлиҥҥи сылларга минометчигынан минометчик буолбута. Кини полкатыгар соҕотох хах этэ. Онно биир уһун уҥуохтаах муся табаарыстааҕа. Ол табаарыһа куруук кинини сүбэлээн-амалаан, куруук биэбэйдээн, көрөн-истэн олус доҕордоһон сылдьыбыттара. Аҕам онно повардаабыта. Инньэ гынан уоттаах эриигэ улахан киирбэтэҕэ. Онтон атын полкаларга Японияны утары сэриигэ сэриигэ бүтүн полканы полканнан түүн быһахтаан кэбиһэллэр диэн кэпсиирэ. Уонна 48 сыллаахха дойдутугар демобилизацияланан кэлбитэ. Онно Японияны кыайыы иһин медаллаах. Ол кэлэн ийэбин кытары Егорова Федора Григорьевналыын 1955 сыллаахха ыал буоланнар ыал буолбуттара. Уонна 60 сыллаахха миигини ииттэ ылбыттара. Ол кэнниттэн 11 сыл кэнниттэн бырааппын Семенов Артему эмиэ ииттэ ылан икки оҕону ииттэннэр үөрэхтээннэр үлэһит оҥорбуттара. Аҕабыт 1971 сааһыгар 96 сыллаахха ыарахан ыарыыттан барбыта. Кини ол армияттан кэлэн баран эмиэ холкуос үлэтигэр сүөһү, сылгы иитиитигэр уһуннук 40 сылы быһа үлэлээбитэ. Кыһыннары-сайыннары үрэҕинэн тыаннан сылдьаннар субайдары, сылгылары көрөттөөбүттэрэ. Онтон 68 сыллаахха дэриэбинэҕэ кэлэн мин оскуолаҕа киирэрбэр онно биирдэ дэриэбинэҕэ кэлбиттэрэ. Онтон дэриэбинэҕэ манна Сэргэлээххэ олохсуйбуппут. Кинилэр иккиэн ийэм Егорова Федора Григорьевна 34 сыллаах төрүөх, эмиэ 34 сыл устата сүөһү иитиитигэр эмиэ үлэлээн кэлбитэ. Аҕабытын 1980 сыллаахха Баттахова Зоя Хопроновна диэн эдьиийбит военкомакка үлэлии олорон Захаров үлэлиир комиссар диир кэмигэр бу Өҥөдьө уонна Чуукаар туохтарын ити бэтэрээннэр Дьоппуонияны утары сэриигэ сылдьыбыт бэтэрээн оҥортоон дөкүмүөннэрин архыыптан булаттаан уопсайа уонтан тахха киһини бэтэрээн аатыгар түһэттээн онтон бэттэх сэрии кыттыылаахтара диэни ылбыттара. Ол курдук манна Александров, Гавриил Александров, Михаил Дмитриевич Иванов, Прокопий, Прокопий Степанов Кузьма уонна Михаил Афанасий, Андреев Афанасий ити бары онно Кыайыы 35 сылыгар 80 сыллаахха бары бэтэрээн аатын сүкпүттэрэ. Онтон бэттэх куруук оройуоҥҥа ыытыллар сүлүөттэринэн Кыайыы юбилейдарыгар нэһилиэк тэкиэнэ куруук ыҥыртааннар пуонда, бэлэх-туһах уонна үлэлэр бары итиһаҕынааҕы дьоннор бары үтүһү обостаах үлэлиир буолан бары холкуос, сопхуос грамоталарынан наҕараадаламмыттара. Биһи аҕабыт сүрдээх үлэһит, отчут, масчыт, отчут масчыт уонна кини үлэ диэн, дьол диэн куруук биһиэхэ этэрэ. Уонна кини биһигини уонна өссө сиэннэрин икки сиэнин үөрэхтээх оҥортообута. Онтон аҕабыт кэнниттэн ийэбит сиэннэрин эмиэ үксүлэрин үөрэхтээх оҥортоон билигин кини алта сиэннээх уонна аҕыс хос сиэннээх. Ол биһи икки оҕоттон халҕанан ол аҕабыт аатын уһатан, үйэтитэн кини аатын ааттата сылдьабыт дии саныыбын. Уонна бу ийэм билигин 85 саастаах. Кини эмиэ пенсияҕа 1984 сыллаахха биэһин сааһыгар тахсан хопхуостар путевка биэрэннэр Бытыҥхааҕа баран кэлбиттэрэ дояркалары кытары. Онтун эмиэ наһаа үчүгэйдик ахтар уонна саныыр. Уонна билигин даҕаны хос сиэннэрин ити көрсө-бэрийсэ олорор уонна кини эмиэ көмөтүнэн онтон бары үөрэннилэр уонна үлэһит буоллулар. Онтон быраатым Артем Чукарга олорор. Кини түөрт оҕолоох, кэргэнинээн иккиэн оскуолаҕа үлэлииллэр. Уола эмиэ үөрэҕи бүтэрэн билигин эмиэ Ньурбаҕа оҕо тэрилтэтигэр үлэлиир, армияттан боһутуртааҕыта кэлбитэ. Икки оҕолоох уонна икки, биир иккис улахан кыыс Бүлүүнү бүтэрэр быйыл дипломун уже ылаары сылдьар. Онтон кэлэр кыыһа эмиэ Якутскайга үөрэнэр. Уонна Тамманнааҕы сиэннэр хос сиэннэр оскуолаҕа үс оҕо үөрэнэр уонна аҕалар бары дьыссаат хастаахтар. Онон бу кырдьаҕастар туохха кыайыыны бары тыылга даҕаны үлэлээбит дьоннор бары үтүө суобастаахтык үлэлээннэр аччыктыыр диэни оттон эттэринэн-хааннарынан билэн ыарахан усулуобуйаны барытын туораан ото билигин бу аҕыйахтара хаалан иһэр уонна биһиги уонна ол аҕабыт бэтэрээн буолбутугар ол оройуоннар туох оҥороннор документ туохтааннар ити бэтэрээн кымыттара эмиэ улахан махталлаах дьыла. Уонна аҕам куруук инньэ диир этэ. Уоттаах сэриигэ да киирбэтэрбин бэтэрээн буола сылдьабын диэн хайааччы. Кыайыы 75 сылын оттон түөрэ бары бүтүн Россия республика нэһилиэк үрдүнэн бу бары үөрэн-көтөн туран бэлиэтээри бэлиэтии даҕаны сылдьабыт, бэлиэтээри даҕаны олоробут. Онно тиийбит бэтэрээннэрбитин онтон биһиги эдэр көлүөнэлэр биһи иннинээҕи өссө эдэр көлүөнэлэр кинилэр тустарынан үчүгэйдик билиэхтээхтэр уонна биһиги эмиэ кинилэргэ кэпсии-ипсии сылдьыахтаахпыт уонна бу аҕа саастаах дьоннортон эмиэ кинилэртэн ахтыыбын хомуйан кэпсэттэринэн иннинэн иһиллиэхтээх иһиллиэхтээх этэ. Билигин аҕыйааннар улахан аҕыйах киһиттэн доруобуйалара даҕаны мөттөөн иҥиннээн улаханнык уһуннук кыайан олорботтор даҕаны. Уонна быйыл бу бэтэрээннэр туохтарыгар ийэм Хаптааны өрөмүөҥҥэ 200 тыһыынчаны уонна 30 тыһыынча эмиэ бэтэрээн тыылыгар көрүллүбүт үбүн биһиги уже харчыта түһүөхтээх. Онон дьиэ бэйэтин дьиэтин обшивкаларга өрөмүөннүүргэ онно туһаныахтаахпыт. Уонна кыайыы 65 сылыгар кини куоракка квартира биэрбиттэрэ. Онно Ол Чукардааҕы быраатым сылын аайы баран уолларын бэрэбиэркэлэтэллэр, эпэрээссийэлэтэллэр. Ол онно түһэн олорон онно сылдьаллар. Уонна сиэннэр бары эмиэ куоракка бардылар да бары онно түһэн эбэлэрин дьиэтигэр онно бэйэлэрин дьиэлэрин курдук тиийэн онно олорон үөрэнэллэр, үлэлииллэр. Уон ыты ийэм бэйэтиттэн аҕыйах тылы этиэ. Тоҕолоҕуннар биһиги хатаата кэлбитиккиннэ хадьымалаан баран холбоспуппут икки тулаайах туохпут кэлиэҕэй 55 сыллаахха холбоспуттар. Уоптайдар үөһэ биэрбиттэрэ, ону иккиэммитэ икки бургунаһы биэрбиттэрэ, ынах буолбуттара. Аны олор ыаһыннарыгар чүөчэ наада буолбут дьээдьэҕэ. Дьээдьэтинэн ол ыаллара аккаастаабыттарын уонна дьэ холбостохпут дии иккиэн биир ынахтаах буолан Ыал буолан дьэ сүүрбэччэ сыл олорбут сүүрбэччэ тахха сыл Тахса буолар, төрдүнчэни кыайбат. Төрдүнчэни кыайбат. Түүтэту отутта тахха буола ыал буолан олорон оттон дьэ икки оҕону ииттэн, үөрэттэрэн, үлэлээн Олорбуппут тулаайах, икки тулаайах киһи. Кини эмиэ тулаайах, мин эмиэ тулаайахпын. Хатакаттан һуускалаан кэлэн бүтүн кэпсээтэҕинэ һуускалыы сылдьан аны уоттаах сэрии буолбутугар уота кытаран турдаҕына бараары турдаҕына Табаарыс Ньуучата эн оннугар мин барыым, эн хаал, мин оннугар киирэн баран быттахтарына онно бараар диэн ол Ньуучата киирэ биэрбит. Ол Ньуучата киирэн иһэн, уоттаах эрийэ киирэн иһэн уох буолаахтаабыт. Били өлүөх ыйаахтаах буоллаахтыы. Онтон хойукка дылы этэ, хойукка дылы аһалыыр, кэпсиир этэ, үчүгэй нуучча диэн. Дьэ нуучча киэнин хаамай үчүгэйэ этэ дии. Бүрэ куһаҕан баҕайы киһи этэ көрүҥэ дии. Ол ис туоҕа үчүгэй киһи этэ дии. Ийэкин олох таҥара буолбута дии. Бастаан кэлэн баран нууччалыы эрэ хаҥарар эбит. Дьэ кэлэн ыал буолан олоробуппут. Холкуоска холкуоска үлэлээн дии. Холкуоска холкуоска биэсийэ барыахха дылы үлэлээн. Аны икки күн оҕолоох киһини ыаллары үрэххэ таһаара сатаабыт Ээ, үрэххэ таһаара сатаабыттарын мин буолбатаҕым. Дьонугар биэрин, дьону көрүөхтэрэ, эйигиннээҕэр ордук көрүөхтэрэ дии-дии ыххайаллар тойотторбут Диэмэни. Дьэ ону уһук барбаппыт дии. Икки күнү быһа уһугуруччу хонтуораҕа дьэ ыгыттар да ыгыттар буолла. Икки күн оҕолоох сүөтэн үрэххэ таһараары хоп таххыбатаҕым. Эйигин хантан эрэ тойон кэлэн халайдаҕына биирдэ илдьиини ылыыһыллар быһыылаах диэн буолла. Уһаатай Ото көрөн харайан оҕокунан киһи гынаттан диэммин ылаттаабытым. Онтубун ыалга төттөрү биэрэн биэрбэппин диим. Биэртэлээбэппин бэйэм көрүөхтээхпин диэн. Ото көрөттөөх хараталаан ыал гынаттаан Сырыттахпыт, олордохпут бу кыыспар тиийтиллэ сытабыт. Биэчэринэн уолум чуукаарка буолуо, ыал буола сытар. Түөрт оҕолоох, кыыһым икки оҕолоох, кыыһа бу турар дьэргээтилэр. Уонна туох кэлиэҕэй? Эдэр ыччаттарга туох диэн этэргин ону этэн. Орто ыччаттар диэн ити-ити киирэн ээкэйи кэпсии түһэн, оннук маннык диэн. Этэбиэтийэҕэ эҥҥэ ити эбииликкэ, хабыалыкка барытыгар оттон эдэрдэр халаттааҕы сылдьар дьон оҕолор куттаһан эрдэххит дии. Дьэ быйыл хаччы бөҕөнү биэрдилэр. Һээкэй бөҕө биэрдилэр дьэ. Айака. Айака диибин. Урут итинник куох. Биэсиэннэр эрэ сылдьаллар. Куоракка квартиралааххын? Куоракка тоҕо аҕабытыгар кыбартыыра биэрбиттэрэ. Онно ол биэрбиттэрин куоракка олорон батталаахпын. Уонна мантан бу кыыһым баран күлүүһэ диэн ылан баран Ол кыра бырааты быраатыгар биэрэн кэлтэ. Биэриэххэ диэн мантан мунньахтаан баран барбыт барбыта бу кыыһы. Онно уочааныгар биэрэн ытта билигин онно санаатахтарына баран олороллор. Мин оттоттон билиҥҥэ дылы кыаммат буолан баран көрбөтүм, олордоҕум дуу дии. Ититэ диэбит тахха киирэн кыайан көрүнэр кыаҕа суох билигин. Мин аҕам Степанов Ылдьаа Дмитриевич 1910 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини начальник кылаас үөрэхтээх, Япония сэриитин кыттыылааҕа. 46 сыллаахха ыараханнык бааһыран дойдутугар төннүбүтэ. Дойдутугар төннөн кэлэн, ийэбинээн Барбаан Никитичналыын ыал буолан, алта оҕону төрөтөн, мин кинилэртэн төрдүс оҕо буолабын. Биһиги аҕабыт аата үйэттэн үйэҕэ ааттана туруо, умнуллуо суоҕа. Мин аҕам Степанов Капитон Андреевич кыыһа олоробун. Кини то сэриигэ 42 сыллаахха барбыта уонна то ииммэн көргэһэр баран онно ранен буолан госпитальга сытан сытан баран кэлбит этэ. Ол манна кэлэн кэлээт даҕаны сразу Бэрдибэстээн маҕаһыыҥҥа үлэлээбиттэрэ ийэминээн. Ийэм Евдокия Ивановна Павлова барыта үс это алта оҕолоохтор эбит, онтон үс оҕото инники инники оҕолоро өлбүттэр, үс буолан хаалбыппыт. Убайдаахпын, эдьиийдээхпин. Убайым үлэҕэ олорор, эдьиийим куоракка баар. Уонна билигин сиэннэр сиэннэрдээх, элбэх сиэннэрдээх, өссө хос сиэннэрдээх. Түмүкпэр отто этиэм этэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бары эһэлэрин үчүгэйдик саныы сылдьыахтара диэммин эрэллээх хаалабын. Кузьма Федотович Степанов 1941-45 сылларга Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылааҕа, сэрии, үлэ ветерана Кузьма Федотович Степанов 1919 сыллаах төрүөх. Аҕата Федот Степанов Чомо 1877 сыллаах төрүөх, Тэҥкэ төрүт олохтооҕо, ийэтэ Евдокия Иванова 1872 сыллаах төрүөх, Кыһыл Тэҥкэ колхоз чилиэнэ, биир төһүү үлэһитэ. 1904 сыл от ыйын 21 күнүгэр ыҥырыллан сэриигэ барбыта. Империалистическай Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. Забайкальскай фронт 36 армия 298 Хингайскай стрелковай дивизия 892 стрелковай полкаҕа рядовой пулеметчик быһыытынан сэриигэ хорсун быһыыны, сатабылы көрдөрөн Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орденынан хорсунун иһин Японияны кыайыы иһин медалынан наҕараадаламмыта уонна 1946 сыл ыам ыйын 15 күнүгэр армияттан босхолонон дойдутугар этэҥҥэ эргиллибитэ. Кузьма Федотович армияттан кэлээт Кыһыл Тэҥкэ колхоһугар Онтон бөдөҥсүйбүт хомууна суола колхозка төһүү, кыайыылаах-хотуулаах үлэһит бэрдэ, сүөһү көрүүтүгэр, сылгы иитиитин салаатыгар сылгыһытынан, хонуу үлэтигэр барытыгар көрөн турбакка үтүө суобастаахтык, ситиһиилээхтик хара илиитинэн үлэлээбитэ. Саха АССР бастыҥ бостууга знагынан бэлиэтэммитэ, эдэр ыччакка холобур буолара. Дьаархантан төрүттээх Марфа Никифоровналыын олохторун холбоон ыал буолан, алта оҕону көрөн-харайан, олох киэҥ аартыгар үктэннэрбиттэрэ. Аҕыс сиэн эһэтэ эбэтэ буолан, үөрүү-көтүү арыаллаһан, билигин Марфа Дмитриевна пенсияҕа олорор. Кууһума 2 2 сыл ахсынньы ый хүрбалта күнүгэр ыалдьан олохтон туораабыта. Мин эһэм сэриигэ барбыта, кый ыраах айаннаан тиийбитэ, өстөөҕү кытыйар санааттан снайперскай пинтиэпкэ туппута, саллаат ыар олоҕун билбитэ, тоҥууну, хатыыны ааспыта, ол сылдьан ахтара алааһын, төрөөбүт төрүт буор сылааһын, саныыра дойдутун сааскытын, халыҥ хаар ууллуута томторго ньургуһун көҕөрө тылларын, Саныыра сайыҥҥы куйааһын от охсон балыктаан биэрэрин, саныыра күһүҥҥү көмүскэ сир-дойду сылына буоларын, кыһынын кыыл суолун сонордоон хайыһар анньынан бултуурун, баҕарбыт ырата туолуута этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ, ахтыбыт дойдутун буоругар иккистээн үктэнэр буолбута. Ол эрэн уот сэрии кутаата элбэх дадари сиэбитэ, Ыраас сырдык сарсынныга үктэнэри, үүнэри быспыта. Аны хатыламматыннар маннык ыар күннэр, өрүү көттүн күөх халлааҥҥа эйэ-дьол холууба. Мин Федоров Егор Андреевич 1924 сыллаахха манна Ылдьаа төрөөбүт төрөөбүтэ. Кини армияҕа 43 сыл сыллаахха барбыт. Чита Читаҕа тиийэн онно сулууспалаабыт строевой 511 стреловой полкаҕа диэн буолар. Онтон дьэ тыһыллаахха тиийэн төннөн кэлбит. Кэлэн баран манна эмиэ дойдутугар улуу библиотекатыгар үлэлээбит, элбэх үлэлээбит. Манна бүтэһигин хас сылтан диэхпиний, дьэ улахан аҥаарын билии булкаахтарынан үлэлээбит. Мин билиэхпиттэн булкаахтарым таабыта буолар. Биоһан алтон алтон алтуһуллаахха быһылаат ыал буолбуттар. Онон онно бастакы оҕолор алтуһуллаахха төрөөбүт. Онтон мин уопсайынан алтата оҕоломмуттар. Онтон биэһэ биир эти улахан убайбыт кэлин улаатан баран өлбүтэ. Билигин хаспытый биэспит. Буоллаҕына бэтэринээрдээбитим манна. Манна ити икки бырааттаахпын уонна икки балтылаахпын. Биир Дьокуускайга олорор, биир Малдьаҕарга олорор. Аҕам биирдэ иһиэнин көрбөккө өлбүтэ. Ыҥыылаатын көрбүт эбит Дуняка уолаттарын. Уонна Лизаны көрдөҕө дии. Хос сиэннэрин көрбөтөх эбит. Сэптиэ кэпсиибин. Улахан сэрии туһунан тугу да кэпсээччитэ суох. Кинигэ ааҕарын сөбүлүүр этэ. Уонна ити Роман газетаны уһуруттаран ааҕарын сөбүлээччи. Кинигэни боруоста ааҕар этэ. Уонна эдэр сылдьан, арыйа эдэр оҕо сылдьан куркиин ааһа сылдьааччылар. Биһи манна дьиэбитигэр эбэбитинээн хаалааччы. Бу Кыайыы 75 сыла буолаары турарынан эҕэрдэлиибин барыгытын. Доруобуйаны хаһан да эһэрии буолбатын. Мин Никитина Анна Ильинична диэн Өҥөлдьөрт оскуолатын саха тылыгар учуутала. Бэйэм аҕам эрии бэтэрээнэ Егоров Илья Никифорович туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Мин бэйэм 1978 сыллаахха начальник класс учууталынан Өҥөлдьөҕө ананан тиийэн кэлиэхпиттэн быйыл 42 сыл үлэлээтим оскуолаҕа. Маҥнай начальник класс учуутала этим, онтон пионер баһаатай буолбутум, приемка воспитатель буолбутум, онтон 83 сыллаахтан күн бүгүнүгэр диэри саха тылын уонна литературатын учууталабын. Мин төрөөбүт сирим Ньурба Дальний Баян. Аҕам Егоров Илья Никифорович, ийэм Михайлова Варвара Львовна. Аҕам туһунан этэр буоллахха, аҕам сукуйдар сыдьааннара Моччой Никииппэр тоҕус оҕолоох этэ. Онтон мин аҕам бэһис оҕо, иннигэр киниттэн улахан түөт, киниттэн кыра түөт бааллар. Олортон сэриигэ сылдьыбыттара иккилэр, убайа абаҕам Хаппытыан, ону кытары мин аҕам. Мин аҕам сэриигэ сэрии буолар кэмнэригэр 1941, 42 сылларга сэриигэ барбатаҕа. Бастакытынан доруобуйата мөлтөх, тыҥата ыалдьа сэлликтээх тыынан хаалларбыттара. Ол эрээри 44 сыллаахха эдэр киһи оччолорго Бордоҥ нэһилиэгэр хопкуоска сылгыһытынан үлэлии сылдьыбыт. Онуоха эбии хараҕа мөлтөх буолан ылбаттарын куоһургунаннар өргүт ылбатахтара. Ол эрээри киним 44 сыллаахха бэйэтэ тылланан кэриэтэ барбыта. Оччолорго Бордоҥҥо сылгыһыттыыр эбит. Ол сылгыһыттыы сылдьан бэйэтэ тылланан кэриэтэ баран Япония сэриитигэр түбэспит. Инньэ гынан 1944 сылтан 1947 сылга дылы Япония сэриитэ бүтүөр ону кытары чөл олох, эйэлээх олох олохтонуор диэри онно олоҕу тупсаран сылдьыбыт кэриэтэ. Ол Японияҕа барарыгар даҕаны сүрдээх улахан киэҥ Монголия кумах куйаарыгар сылгыны көрөөччү, истээччи уонна атах-бытах үлэһит курдук сылдьыбыт. Онто сэрииттэн кэлэн баран этэргэ дылы сэрии бэтэрээнэ диэн оччолорго Японияҕа сылдьыбыт дьон улаханнык ытыгылаабаттар дэтэ. Уоттаах сэриигэ сылдьыбыт Германияны утары эрэ киирсибит дьоннор сэриигэ сылдьар курдук буолаллара. Онон биһи аҕабыт улаханнык ол Япония сэриитигэр сылдьыбытын туһунан улаханнык кэпсээбэт этэ. Онно манна да сылгыһыт этим, онно да баран сылгыһыттыыр этим диир. Чолорари биһиги билигин билигин кэлэн өйдүүбүт Оччолорго даҕаны ол Япония сэриитигэр барбыт, төһө да сылгы көрө сылдьыбыт иннин ыар условияҕа сылдьыбыт киһи. Дьэ бу кэнники сылларга Япония сэриитигэр сылдьыбыт дьоннор сэрии кыттыылаахтарын курдук сэрии бэтэрээннэрэ буолбуттара Ити үөрүүлээх, ол эрээри хомойуох иһин, мин аҕам 1968 сыллаахха мин баара-суоҕа тоҕус саастаахпар араак ыарыыттан бу күн сириттэн туораабыта. Кини сэрииттэн кэлэн баран, сытыы-хотуу киһи төрүкү. Сэрииттэн кэлэн баран, син өссө элбэх омуктары кытта сылдьыбыт буолан иннин бөрүгүөттэнэр, нууччалыы-сахалыы толлубакка быһаарсар, ордук суоттуур буолан оччолорго холгуоста тэриллэрин саҕана уоччутана сылдьыбыт холгуоска онтон Куран Ларьега диэн Ларьега диэн аспыттар Убайаан Дальний Убайааҥҥа Убайааҥҥа онтон ол Ларьега улаатыннараннар Антоновкаҕа көһөрөн киллэрбиттэр ол тухары мин аҕам батыһа сылдьан онно атыыһыттыыр Онтон эмиэ өлөрүн билбит курдук дьиэтигэр, дьиэтин аҥарыгар Куран ларёга диэн ааттаах, Куранский ларек диэн ааттаах маҕаһыын астарар. Онон инньэ гынан дьиэбит аҥара айан суолун кытыытыгар турар буолан маҕаһыын аатырар этэ. Ити ыраах убайааттар бары онтон аһаан сиэн олорбуттар, онуоха эбии айан суолун суоппардара, айанньыттар киирэллэр-тахсаллар этэ. Сүрдээх улахан булууһу туттарбыта, сүрдээх улахан ыскылааты туттарбыта. Билигин онтукана иһин баарынан бааллар буолан барыта булуус сууллубут, атына иһин бааллар. Э, мин аҕам өлбүтүн кэннэ ыаллар дьиэлэригэр сэрии бэтэрээннэрэ диэн выпискалары ыйыыллар этэ. Онно мин ыаллыы дьиэбэ ыаллыы ыал ыаллыы ыалбар вывеска ыйыылларын кэмигэр мин эмиэ аҕам сэриигэ баран сылдьыбыт ээ диэн сүүрэн тиийэммин эппитим. Онуоха былайан аҕаҥ ханнык сэриигэ сылдьыбытай манна испииһэккэ суох диэтэхтэрэ дии. Ону мин этибин бу түөрт сылы быһа, үс аҥаар сылы быһа мин аҕам Япония сэриитигэр сылдьыбыта диэн. Ээ, Япония сэриитэ түргэнник бүппүтэ, онон сэрии курдук буолбатаҕа дииллэр. Дьиҥинэн сэрии курдук буолбатаҕа буолуо буолан баран, уоттаах сэрии буолбатаҕа биһи бары билэбит историяны иһин ааҕан. Ол эрээри, ол эрээри ити үс аҥаар сылы быһа иһин ити кыраныыссаҕа даҕаны турар аттары бостууктааһыҥҥа даҕаны киниһин сыралаах үлэтин бырахтаҕа дии, биэрдэҕэ дии. Уонна бу үс аҥаар сылы быһа ол улууспатыттан ыыппатахтар, иһин туох эрэ наадалаах киһи диэн ырыттаҕа дии. Мин аҕам Мин тоҕус саастаахпар өлбүтэ диибин, ол кэмҥэ биһиги алта этибит, ол гынан баран мин аҕам өлөрүгэр мин ийэм сэттэ ыйдаах бириэмэннэй этэ, хантан билиэҕэй ол мин аҕам баара-суоҕа биир ый иһигэр итинник түргэнник ыалдьан өлөн хаалыаҕын. Ото оччолорго сыҥаах ыраага диэн, тииһи ылларан баран устунан сыҥаах ыраага диэн буолбута. Биһи аҕабыт өлбүтүн кэннэ ийэбит эмиэ ол аҕабыт хаалларбыт маҕаһыыныгар икки сылы быһа атыыһыттаабыта. Ол иннигэр ол алтаҕа отун көрөн олорбут дьахтар үлэтэ суох этэ. Дьонтон, дьонтон биһигини сэттэ оҕотун иитээри араас үлэҕэ барыта үлэлээбитэ. Үлэлээн көрбүтэ балыыһаҕа санитарканнан, үлэлээн көрбүтэ Ньурба сопхуос Дальнай Убайааннааҕы ферматыгар. Онон биһиги бу сэттэ оҕотуттан хаамай улахан эдьиийим Вера Ильинична ол ийэтигэр көмөлөһөөрү тоҕус кылаас кэнниттэн остолобуойга үлэ үөрэнээччинэн киирэн ийэтигэр көмөлөһөн биһигини иитээри үрдүк үөрэҕи ылбатаҕа, кэлин повар идэтин анал үөрэҕи бүтэрбитэ. Уонна хаамай кыра, кыра ол аҕатын өлбүтүн кэннэ төрөөбүт кыыспыт ыалга иитиллибит буолан орто үөрэҕэр ылбыта. Эмиэ повар-кондитер аатын. Онон хаамай кырабыт, ону кытта хаамай улахаммыт иккиэн повардар. Онтон ортоку биэс оҕолор. Биһиги аҕабыт суолун суоллааммыт, бу биэс оҕо бары үрдүк үөрэхтээхпит, бары анал идэлээхпит. Улахан эдьиийим 11 оҕону төрөтөн герой ийэ буолбута. Кыра эдьиийим Ньурба куоратын бочуоттаах олохтооҕо. Убайдарым, убайым биир убайдаахпын, ол убайым главный инженер, араас сиргэ барытын инженердээн илдьибитэ, билигин кэнники птицефабрикаҕа инженердээн олорон пенсияҕа таҕыста. Онтон бырааттарым Виктор Ильич, ону кытта Никифор Ильич аҕаларын туйаҕын хатаран, суоллаан, төһө даҕаны атын анал үрдүк үөрэхтээхтэрин иһин атыыһыт буоланнар Ньурба киинигэр Ника уонна Хата диэн маҕаһыыннары аһаннар бар дьон ытыктабылын ылан, кинилэр баҕаларын толорон араас атыыны-эргиэни тэрийэллэр. Никифор Ильич олохтон эмиэ эдэр олох эрдэ туораабыта, ол эрээри кини оҕолоро Ньургун Никифорович, ону кытары Анжелика Никифоровна, ону кытары Анатолий Никифорович ийэлэринээн Таисия Николаевна Таисия Николаевналыын аҕаларын аатын ааттатан ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Мин аҕам баара буолар хайаан даҕаны үөрүөх этэ. Кини оҕолоро, кини уолаттара хас да төгүллээх оройуон, ону кытары куорат сэбиэтин депутаттара буоланнар, бу Ньурба улууһугар атыы-эргиэн хайдарыгар төһүү күүс буолбуттарынан. Мин хаамый киэн туттарым мин аҕам аата Рабкооп улахан истиэндэтигэр сэрии кыттыылааҕа диэн истиэндэҕэ аата суруллан турар. Ону таһынан ити дьон бары сылдьар, ону кытта ытыктыыр, сүгүрүйэр пааркабытыгар солдат пааматынньыгын таһыгар мин аҕам аата эмиэ суруллан турар. Онон биһиги бары сэрии бэтэрээнин оҕото, оҕото дэнэбит уонна кинилэри ытыктыыбыт, кинилэргэ сүгүрүйэбит, кинилэр ааттарын ааттатабыт. Биһиги аҕабыт туһунан сиэннэрбитигэр кэпсиибит. Ол курдук мин сиэним бу Егоров Илья Никифорович диэн кылгас кинигэ оҥорбута. Манна буоллаҕына мин ийэбинээн Бу аҕам өлүөн эрэ иннигэр сэттэ саастаахпар хаалсыга түһэбин сылдьабын. Аҕам үчүгэй үлэтинэн бу Москваҕа бара сылдьыбыта уонна хас биирдии оҕотугар, алта оҕотугар өлөрүн билэр курдук «Привет с Москвы» диэн барыта хаацка оҥотторон ыыппыта. Оччолорго ол 5-6, 4 саастаах оҕолорго манна хаацканы анаан ыыппыта. Билигин бары хас биирдиибитигэр баар ити хайда эрэ эрдэ барарын билбит курдук. Так, аҕам туһунан аан бастаан памятнай кинигэҕэ киирбитэ. Бу кинигэ Ньурба оройуонун Тэнхэриигэ барбыттар тустанан кэпсиир. Быйыл буолан юбилей буолбутун аһылтаан, үрдээх улахан уонна тас көрүҥүн наһаа үчүгэй памятнай кинигэ таҕыста. Ол кинигэҕэ эмиэ киирбит этэ. Ону хомойуох иһин миэхэ суох, ол эдьиийбитигэр Ньурба куорат бочуоттаах олохтооҕо Мария Ильиничнаҕа баар. Ону киниттэн биһиги холобур наадыйдахпытына көрүөхпүтүн сөп. Онтон мин сиэним, ол эбэтэр аҕам хос сиэнэ, көрбөтөх эһэбэр диэн хоһоону суруйбутун ааҕабын. Көрбөтөх эһэм Инна Никитина хоһооно Мин олох билбэппин сэрии диэни, мин олох көрбөтөҕүм буомба эстэрин, мин олох истибэтэҕим сэрии ынчыгын. Ол эрээри көрбүтүм сэриилээх киинэни, ол эрээри аахпытым өлөрсүүлээх кинигэни, ол эрээри истибитим хос эбээм ытыырын. Мин эбэм аҕата сэрии кыттыылааҕа, мин эбэм кэргэнэ чулуу саллаат, мин хос эһэм сэрии бэтэрээнэ. Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр, кыайыы ылланар ырыатыгар, кыайыы хоһуллар хоһоонугар көрөбүн хос эбээлээх эһээбин, истэбин кинилэр дьоллоох ырыаларын, итэҕэйэбин кинилэр ыраас тапталларын. Эбэм аҕатын күн аайы саныыр, Эбэм аҕатын туһунан кэпсиир, эбэм аҕатынан киэн туттар. Мин сүгүрүйэбин кини аатыгар, мин олоробун кинини утумнаан, мин суруйабын киниэхэ анаан. Мин киэн туттабын көрбөтөх хос эһээбинэн, мин олоҕум салҕанар кини аатынан, мин көрбөтөх, көтөхтөрбөтөх эһээм диэн. Билигин бу сиэним эмиэ эһээтин туйаҕын хатараары диэххэ дуу, тохсус кылаас кэнтэн финансовай колледжка киирэн үөрэнэ сылдьар эмиэ олоҕун атыы-эргиэн өттүгэр аныаҕын баҕарар. Онон олох салҕанар, биһиги аҕабыт, биһиги эһээбит аата уонна кини оҥорбут, тэрийбит дьыалата оҕолоругар, сиэннэригэр бэриллэриттэн биһиги киэн туттабыт эрэ. Быйыл Кыайыы 1945 сыллаахтан кыайыы буолбута. 75 сыл ааста. Бу биир норуот эрэ кыайыыта буолбатах, бу аан дойду үрдүнэн кыайыы. Онон ким баҕалаах, ким кыахтаах, ким уруккуну саныыр, ким өбүгэтин чиэстиир, хайаан даҕаны быһылга өрө туран төрөппүттэрин, аймахтарын, убайдарын, эһэлэрин билэр дьоннорун ааттарын ааттатыахтаахтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кинилэр тустарыгар, кинилэр баҕа санааларыгар биһиги толорду кинилэр кыайыыларын эппиэттээхтик толордубут, биһиги кинилэр кыайыыларынан кынаттанан буолоробут диэн өйдөбүлү биэриэхтээхпит. Быйыл наһаа үчүгэйдик ити бичик кинигэ издательствота ахтыы кинигэтин таһааран эрэр. Онно бу Саха сирин сэриигэ сылдьыбыттарын, сэрии тулаайахтарын, бэтэрээннэр тустарынан ахтыылары хомуйар. Биһиги дэриэбинэттэн эмиэ онно кыттыстыбыт быһыылаах. Мин билэрбинэн, холобур, Филиппова Ида Прокопьевна кэргэнин Николай Иннокентьевич туһунан, мин ийэм аҕам туһунан, оччолорго сэрии кэмигэр туруулаһан үлэлээбит тыыл бэтэрээннэрин туһунан ахтыылар бардылар. Хас биирдии киһи бу 1945 сыллаахха кыһыл хаанынан сууйуллан туран, дьон олоҕун толук биэрэн кэлбит Кыайыы күнүн хайаан даҕаны бэлиэтиэхтээх, хайаан даҕаны ахтан-санаан ааһыахтаах, Онон умнуллубат өйдөбүнньүк оҥоһуллара хайаан да наада. Аны 5 сылынан эбэтэр 10 сылынан биһиги тиийиэхпит дуу, тиийимиэхпит дуу. Ол эрээри биһиги оҕолорбутугар эппиппит. Биһиги кэнчээри ыччакка хаалларбыппыт, кэпсээбиппит хайаан да хаалыаҕа уонна умнуллуо уһуоҕа дии саныыбын. Өскөтүн иккистээн маннык сэрии буолар түгэнигэр маннык олоххо кэлиэхпит диэн эрэнэ санаабаппын. Онон билигин бары бу кыайыыны уруйдаан, бу биһиги дьоннорбутун ахтан санаан, хайаан даҕаны ааһарбыт наадалаах уонна биһиги чиэспит, биһиги суобаспыт буолуохтаах. Онон хас биирдии киһи, хас биирдии ыччат, хас биирдии оҕо маны саныы уонна ахта сылдьыахтаах. Билэн этиэхпин сөп, уруй буоллун биһиги сэриибит бэтэрээннэригэр, тыылга үлэлээбит кырдьаҕас дьоммутугар, олоҕу олох туһун туруулаһан сылдьыбыт сэрии оҕолоругар кинилэр баар буоланнар биһиги баарбыт, биһиги олоробут, биһиги олохпут салҕанар.